Udah sampai. Iya, Dek. Tekan. Mengarap deh. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mancing di Pulau Mandalika nih guys. Semoga mancing kali ini kita bisa strike banyak. Doain ya guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel aku ya teman-teman. Terima kasih. Ada yang ngapung guys. Kalau ngapung kayak gitu biayanya sekitar 300 sampai 400 ribu. Kalau aku ini cuma numpang perahu wisatawan kayak 20